Ӟечбуресь! Дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн бурд улаз ужась колл-центрысь ӧнерчиос пыӵам висёнъёсын курадӟисьёслы жингыръяны кутскизы. Туннэ быдэс дуннеын коррупциен нюръяськон нунал. Журналистъёслэн огазеяськонзы со улсын котырес ӝӧк сьӧрын кенешон радъяз. Озьы ик туннэ Атыкай музъемлэн геройёсызлэн нуналзы. Куинь степенёс Лава орденэн пусъемъёс сярысь вераз Николай Кузнецов. Дунлыко арбериосты люкало Вавож ёросысь шаертодонъя музейлэн вожвылъяськонэз улсын. Пыриськисьёс ичи, нош арбериос паймыто. Тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн бурд улаз ужась колл-центр удысэ паськытатэ. Тодады вайто, центр кылдытэмын шаерамы улӥсьёслэн юанъёссылы валэктон сётон понна. Нош та нуналъёсы ӧнерчиос сакыр диабетэн курадӟись улосчиосмылы, инфаркт но инсульт ортчемъёслы асьсэос жингыръяны кутскизы. Соос коронавирусъя тужгес но кышкытлыко группаын. Юало тазалыксы сярысь. Ӧнерчиослэн ки улазы вань поликлиникаосысь 7000 пала улосчиосмы сярысь ивортонъёс люкамын. Котькудӥз нуналаз 200 пала адямилы жингыртыны кулэ. Кыӵе та вакытэ ас шӧдонзы, кыӵе эмъюмъёс юо. Та ивортонъёсты соос поликлиникаосы келяло. Азьланяз сюлэм, шоканэн, лек пыктосэн курадӟисьёслы жингыръяны кутскозы. Эшшо одӥг центр, колл-центр ужаны кутскоз элькунамы. Табере МЧС доры ӧтьыны яке приёме гожтӥськыны 122 номеръя луэ дунтэк. Сыӵе центръёс быдэс Россиын Владимир Путин косэмъя усьтӥсько. Ӧжыт ӧвӧл учыръёс, куке висись поликлиникае жингыртыны уг быгаты, нош 122 номер пыр операторен герӟаськем бере со вань ужез ас вылаз басьтэ. Со сяна, ӧнерчиос эмъяськонниослэн ужамзы сярысь ӝожтӥськонъёсты но люкало. Нунал ӵоже татын быдэс элькунысьтымы 1000 пала адямиослэсь вазиськонъёссэс кылзо. Удмуртиын 132 черкогуртъёсы, каргуртъёсы но гуртъёсы чагыр эстӥськон вуттозы. Элькунын газ сётонэз но газификациез азинтонъя 2021-тӥ, 2025-тӥ аръёслы чаклам программаез улослэн тӧроез Александр Бречалов но «Газпром» огазеяськонлэн правлениезлэн кивалтӥсез Алексей Миллер юнматӥзы. Гуртъёс куспын оглом 550 иськем газ гумыос кыскозы. Со Балезино, Вавож, Глаз, Грах, Дэбес, озьы ик Дэри, Эгра, Кез, Красногорск, Сарапул, Сюмси но Шаркан ёросъёсысь гуртъёс. Со сяна, Ижкарын чагыр эстӥськонэз люкылон станциез выльдозы. Со Удмуртилэн шоркараз но Дэри ёросын улӥсьёслы тросгес газ висъяны луонлык сётоз. Вань ужъёслы «Газпром» 4 миллиард пала манет инвестициос висъялоз. Мимлэсь со кык но ӝыны поллы тросгес. Туэ элькунамы шуръёс но сюресъёс вамен ву кошкись 53 гумыосты воштӥзы сюрес лэсьтӥсьёс, тупатӥзы кык выжъёсты. Со сяна, дорожникъёс рос-прос эскеро сюрес вылын пумиськылӥсь вань сооружениосты. Озьы дунъет сётэмын улосвыл но муниципал сюресъёс вылысь 320 выжъёслы, ву кошкись 3000 пала гумыослы. Со эскеронъёс вылэ пыкиськыса, азьпалан быдэстоно ужпумъёсты пуктозы. Пичи Пурга ёросысь Аксакшур гуртысь тужгес кузь 2 иськем пала урамысь сюресэз тупатон борды басьтӥськозы. Ужъёсты вормыны луоз «Наша инициатива» программа улсын. Проектлэн огъя дуныз 1,5 миллион манет. Та ульчаын уло пинал семьяос но строисько, выль коркаос пукто, трос гинэ пенсионеръёсмы но та ульчаын улӥсьёс. Соин ик кулэ, чтобы скорый помощь но, пожарный машина но лыктыны та ульчатӥ мед луоз. Но вот тулыс именно и сӥзьыл вакытэ соос та ульчатӥ пыраны но, ветлыны но уг быгато. Аксакшурысь Колхозный урамзы кемалась сюлэмшугъяськытэ ни. Асьсэ коньдонзы чотын чыры-пыры ужъёсты ортчыто ке но, быдэсак тупатыны уг вормо. «Наша инициатива» программа улсын гуртоос вольыт сюрес вылтӥ вуоно арын ветлыны быгатозы. Удмуртиын дышетон йӧскалык ӵектосъя туэлы йылпумъянъёс лэсьтэмын но кайталы быдэстоно ужъёс пусъемын. Озьы вуоно арын 39 «Точка роста» центръёс усьтӥськозы, Воткинскын IT-клуб. А азьланьтэмын луозы гуртъёсысь школаосын спортзалъёсты выльдон-тупатъян уж. Озьы 25 спортзалъёсты лэсьтыны чакламын. Нош Вотка карын 825 дышетскисьлы школа ӝутыны кутскозы. Туэ ке Удмуртиысь 42 школаын «Точка роста» усьтӥськиз, 25 спортзал выльдӥськиз, туала техникаен узырмизы 66 школаос но 36 техникумъёс но колледжъёс. Со сяна, 24 выль мастерскойёс усьтӥськизы шор ӧнер сётон дышетсконниосын. Ижкарын туэ волонтёрствоя но добровольчествоя центр кылдӥз. Туннэ быдэс дуннеын коррупциен нюръяськон нунал. Журналистъёслэн огазеяськонзы со улсын котырес ӝӧк сьӧрын кенешон радъяз. Тодмо политикъёс но журналистъёс коррупцилы пумит луон шугъяськонъёс сярысь вераськизы. Соос огкылэ вуизы: коньдон лушкан ужпумез шаере поттыны кулэ ивор вӧлмытон сӧзнэт пыр. Это значит, что на журналистику, на средства массовой информации ложится очень большая ответственность в этом плане, поскольку у нас многие люди не знают, например, как власть борется с коррупцией, что она для этого делает. То есть многие не открывают сайты, не читают. То есть, наверное, нужно более активную просветительскую информацию в этом плане вести. Котырес ӝӧк сьӧры люкаськемъёс журналистъёсты коррупциен герӟаськем учыръёсты пыр-поч эскерыны куризы. Но со понна мерлыко вотэсъёсын выллем пӧечи ивортонъёс луыны кулэ ӧвӧл. Озьы ик туннэ Атыкай музъемлэн геройёсызлэн нуналзы. Со юнматэмын Россия Федерациысь Кун Думаен 2007-тӥ арын. Революци дырозь Россиын 9-тӥ толсуре Георгиевской кавалеръёслэн нуналзы пусйылӥськиз. Вераны кулэ, асьме шаерын куинь степенё Слава орденэн 19 ожгарчиос пусъемын. Дано улосчиосмылэсь нимъёссэс та нуналэ тодэ вайытӥз Николай Кузнецов, соин пумиськылӥз Вероника Ваулина. Виноградов Александр Фёдорович. Вот, старшина, орден Славы первой степени. И со одӥг гинэ адями, кудӥзлы за 10 месяцев боёв сётэмын орден Славы первой степени, вань куинь степеньёсыз. Асьме улосчимы Александр Виноградов таӵе данъетэз 20 аресказ басьтӥз. Нош оглом Слава орденлэн куинь степененыз шаерамы 19 ожгарчиос данъямын, куатез соос пӧлысь удмуртъёс: Николай Белкин, Александр Виноградов, Алексей Дмитриев, Тарас Емельянов, Василий Ушаков, Яков Пантелеев. Нырысьсэ соослэсь туспуктэмъёссэс интернет вотэсэ интыяз Николай Кузнецов. Та орден самой дуноез ожмаськисьёслы, сое уг сёто вал офицеръёслы, со солдатской орден. Сое орденэз сёто вал нырысь ик куинетӥ степенё, сэре кыкетӥ степенё, а кыкетӥ степенё орденэз сётыны быгатэ вал армиен гинэ кивалтӥсь, командующий армией. Соин ик со тупатэмын, одӥг радэ пыртэмын Горд Знамя орденэн. Та орден Екатерина Великая кичӧлтэмъя офицеръёсты данъян понна юнматэмын вал Георгиевской лентаен но кирос пусэн. Бӧрысь 1943-тӥ арын сое солдатъёслы вылӥ орден шуыса юнматӥзы. Слава орденэз басьтон понна ожгарчилы дано но батыр ужъёсты быдэстыны кулэ вылэм. Кылсярысь, самолётъёсты, танкъёсты пуштытыны, уно тушмонъёсты быдтыны. Оглом 21 куронъёс пусъемын вал со вакытэ. Куинетӥ степенё но кыкетӥ степенё Слава орденэз басьтэм геройёс Николай Кузнецовлэн интернет бамаз. Нош кык степенен данъямын 50 удмуртъёс, шуэ Николай Кузнецов. Туннэ нуналлы соослэн вань туспуктэмъёссы шедьтэмын ӧвӧл на, соосты утчаса гожъяськись архивъёсын бугыръяське. Асьмес геройёсмес тодыны кулэ уг-а? Мон ведь вераськылӥ удмурт интеллигенциен но тросэныз, соос вань куинь степенё орденъёсын пусъем удмуртъёсыз 90 процентэз уг тоды. Кык степенё пусъемъёсыз воксё но уг тоды адямиос. Гуртлэн араз, со вуоно арын, удмурт гуртъёсысь потэм дано ожгарчиослэн нимъёссы ӵемгес мед чузъяськысалзы, вера Николай Кузнецов. Со понна сӥлы карон, буре ваён ужрадъёс тросгес ортчытъяно вал. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». «Чеберай» марафонлэн вормисьёсыз ялэмын ни ке, азьпалан пичи нылашъёс куспын нырысетӥез йӧскалык «Чеберинка» конкурслэн финалэз. Куинь категориосын Чеберайлэн коронаез понна 15 нылашъёс нюръяськозы, куинез соос пӧлысь вормисьёс луозы. Та дыре конкурсэ пыриськисьёс доразы сётэм ужзэс быдэсто, устолыкъя номер дасяло. Со одно ик удмурт выжыкылъёсын герӟаськемын луыны кулэ. Озьы ик инкуазьысь материаллэсь костюм вуро. Этно-экодӥськутэнызы нылашъёс дефиле возьматозы. Со сяна, киужъёсынызы адӟытонэ ужъёссэс быръё. Корона понна визьсынан люкетэз но ортчоно луоз на. Удмурт кылэз тодэмзылы нимысьтыз саклык. Соос туж зэмос чеберайёс, кудӥзлэн туж бадӟым миссиез удмурт культураез но кылэз азинтон. И действительно, со шоры быдэс вань мукет пиналъёс учко шуыса. Йылпумъянъёс лэсьтэмын удмурт лулчеберетъя «Даур гур» фестиваль-конкурслы. Со туэ витетӥзэ ортчиз, сӥземын вал шаермылэн кунлык басьтэм дырысеныз 100 ар тырмонэзлы. Вожвылъяськон нырысьсэ онлайн мынӥз. Фестивальлэсь гран-призэ «Мынам дуно музъеме» нимо программаен утӥз Завьял ёрос. Нош огъя вожвылъяськонэ 200-лэсь трос творчествоя коллективъёс но нимаз кырӟасьёс, 60 пала кибашлыос но 18 муниципал кылдытэтъёс пыриськизы. Ёросъёс но каръёс кык ӧръёсъя: калык творчествоя но киужъя программазэс возьматӥзы. Кузебай Гердэн лэсьтэм туспуктэм, дауръем мудор, 1882-тӥ арын поттэм самовар. Ваньмыз та паймытӥсь но дуно арбериос «100 чудес Вавожского района» вожвылъяськон улсын шараяськизы. Конкурсэз шаертодонъя музей ялӥз. Татысь ӧнерчиос ӧпкелё, пыриськисьёс туж ичи, но чаклано ке, шараям арбериослэн коньдонэн дунъяны луонтэм. Алло, здравствуйте, музей слушает. Вавожысь шаертодонъя музейын 20-тӥ даурлэн кутсконаз лэсьтэм телефон но ужа. Сое возьматон вылысь вайиз ёросысьтыз ик коллекционер Иван Соколов. Предположительно, он начала 20 века, потому что основание у него деревянное, и в основном такие телефоны мы можем видеть в старых фильмах, например, про коммунальную квартиру, когда они подходили, Покровские ворота, вот похожий телефон у них. Иван Соколовлэн паймытӥсь коллекциеныз музейын быдэс адӟытон ужа. Татын часъёс, вуриськон машина, Сталинлэн но Ленинлэн куараосынызы пластинкаосын ӵош патефон. Ваньмыз со яке куштӥськем коркаосысь, яке жаг куян интыосысь люкамын. Рабочие капиталисты, тристоронний помещик. Нош выль коллекционеръёсты, выль тунсыко арбериосты усьтон-шараян вылысь музей «100 чудес Вавожского района» конкурс радъяз. Туннэ нуналлы историез Вавож ёрослэн бадӟым. Туннэ нуналлы музейлэн шыкысаз туж ӧжыт предметъёсыз. Со пумысен но ми малпаськомы вал, та конкурс пыр но, оло, шедьтомы выль документъёс, фотодокументъёс, выль арбериос. Возьмаськомы вал туж трос пыриськисьёсты, но малы ке секытэн мынэ, ортче конкурсмы. Пыриськисьёс 13 кузя гинэ, но вожвылъяськонэ соосын келям арбериоссы, шонергес вераса, туспуктэмъёссы зэм но паймыто. Кӧня ке полэс кызьпу туйлэсь лэсьтэм сарба бурак, дауръем мудор, Николай Кыкетӥ эксэйлэн вылтусыныз 1898-тӥ арын поттэм коньдон. Вожвылъяськонэ келям арбериос пӧлын трос тунсыко туспуктэмъёс но. Татын мынам дедушке Шубин Пётр Фёдорович, солэн сестразы, тани соос, Одотья апай, Сашенька апай, азяз кык пичи пиналъёс, тани мынам папае отын и папаелэн сестрез. Светлана Сёткина котьку но тулкымъяське та туспуктэмез кияз кутыкуз, солы со туж дуно. Та туспуктэмез ми пичи дырысьтымы тодӥськомы. И бабаосмы верало вал, кин татын лэсьтэмын шуыса. Но кин лэсьтӥз тае, мон берло тодӥ, ку мӧймем берам, Кузебай Герд лэсьтэм тае. Кузебай Гердлэн пичи выныз Андрей Павлович Чайников Биялан начальной классын дышетӥсь луыса ужам кык ар мында. И солэн, со Андрей Павлович, Дарья, Марк пизы улӥллям мынам прадедэлэн коркаяз. И вот со отын улэм бере, Кузебай Герд со доры кык пол ветлэм. Светлана Сёткиналэсь та туспуктэмзэ йӧскалык музее но курылӥзы ни, но кышномурт уг сёты. Одӥг туспуктэмын уго чыжы-выжыосызлэн гинэ ӧвӧл, быдэс даурлэн историез. Борис Петров, Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Та вал адӟытонысьтымы берпуметӥез ивортонмы. Выльысь пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.